Oh, twege, twege, my people, my people. Tori jaburata. Hey, hey. My people, abeg make una let me laugh small. My people, my people, make una come hear tori. Make una come hear matter. E don settle, e don shele for Edochie's family. Like, dem don dey run kitikiti, dey run katakata, dey enter scatter. But like, in fact, I don't just know how to explain it to you guys. The war wey dem dey fight now, the battle wey dem dey fight now, my people, it's not of them, neither is of Queen May, it's of God, because na God na dey give them woto woto. Na God na dey give them woto woto, because wetin dem do Queen May dey very bad well well. Wetin dem do Queen May dey very, very bad well well. Like, I don't know how to say it, my people. How can Edochie's family insist that Queen May should give them Kambili Shuku clothes? To do what? Wetin dem wan use am do? Wetin dem don wan use am do? Upon all the things wey dem don do, dem no suffer stay on their lane. Dem come still dey insist for such thing. Eh? Dem come still dey insist for such thing. When dem know say our God Almighty no dey sleep for the throne wey e dey. When dem know say even the little boy wey e kpai no dey sleep. That little boy no dey at rest. Why? Because Edochie's family no wan let am dey at rest. Yul Edochie, especially the papa, no wan let Kambili Shuku dey at rest. Pete Edochie no wan let that pikin dey at rest. Even Judy Austin no wan let Kambili Shuku dey at rest. And na so Kambili Shuku go take give them woto woto, because the evil that men do must surely lives with them, not after them, my people. Not after them. Thank God we have a beautiful queen that is so sharp, so brilliant. In fact, the wisdom wey e dey with her, no, it's not of this world. The wisdom wey Queen May get is not of this world. I'm telling you guys, it's not of this world, because this woman too dey sharp. Una know, I always dey tell people say, una know, this life, some people go dey see people, e get some people wey go dey calm, dey quiet. That person go say she no need problem, he no need problem. They go just dey see that person as person wey no get sense. They go dey see that person as person wey be mumu. But they no know say that person, no let that person do something for your eye. That person wey you dey see say, ah, because say this person keep quiet, this person no get sense, she no do this, she no do that. Na be Queen May. They took Queen May for granted. They even see Queen May as somebody wey e no get sense, wey e no get say, but they no know say the reverse is the case. The reverse is the case. It's the case, my people. I come tell una this morning say Yul Edochie, they say Yul Edochie no sleep overnight. After Queen May and Queen May kinsmen don pursue dem comot for house, where dem for go ask for the Kambili Shuku cloth. They say for night, as everybody dey say, na so they start to dey hear Yul Edochie dey shout round house, "I will confess. Your mother is not among. Your mother is not this. Your mother is not that." As I dey talk to una now, they say Yul Edochie head no correct. As I dey talk to una now, my people, they say they don rush Yul Edochie go hospital again. I come dey imagine say, ah, ah, make they leave all those doctors, make they do better work now. Make they leave all those doctors, make they do better work. Because every time they dey rush Judy Austin, rush Pete Edochie, rush this one, rush the other one, go hospital. For wetin they use their hand take cause. Now they don still carry Yul Edochie. I know they are going to pay the doctors, they are going to pay for the hospital bills, but they should allow the doctors to do what they are supposed to be doing. They're not this one wey all of us know say no be ordinary hand. No be this one. This one, Yul Edochie no dey sick. Yul Edochie just have to confess. I continue to say it. Yul Edochie just have to confess. Make una look the way wey man wey God put for up, the way wey he take bring himself down. Una think say na clear? No, no. Emi gege sunu. Something no dey carry dey happen. Una think say na clear eye Yul Edochie come take dey misbehave for social media now? Man wey everybody respect. Man wey e don first do contest for governor, just that he didn't win. So na this one for be that state governor, his state governor. Man wey e be plan to contest for president, we no know say na God dey give them woto woto. Na make I no come. Hey, we all come dey surprise say why e be say suddenly Yul Edochie, even Pete Edochie carry Yul Edochie come out dey lay hand on his head. You have never disappointed me before. You have been a wonderful child. In fact, you took after me. We no know say took after me when he take dey pray for Yul Edochie that time because of say he wan contest for president. Say na another thing. We think say na for good thing. We no know say na for another thing. You took after me. You are one of my children that I see that do things after me. Ah ah. Why you no go do things after you? When be say una gather dey draw one rope. Why Yul Edochie no go do things after you, sir? So na this one for come be our president for Nigeria. I wish he continue or everybody come vote for am, come win. Shy, shy. Things dey happen, no. Wetin person never see, person never waka reach them, my people. I say things dey happen. Things dey happen, my people. This life no balance o. Make una dey pray o. Trust nobody o. Me, only my body now I trust. Trust nobody. Even that man you called your husband, even that woman you called your wife, even that your children. We are just praying for us to have people that loves us truly from their heart around us. Because sometimes na husband na fit betray the wife so. So what are we talking about? Na man na fit betray his wife so. He betrayed Queen May. He makes Queen May to, like, if not God that stood by her. If not God that stood by Queen May. Na only God know the life wey Queen May and her children for dey live today. If not that she's a wise, sharp, brilliant woman. Only God knows. Only God knows. They don still rush Yul Edochie go hospital. They say Yul Edochie dey unconscious. Sometimes e go just still dey normal. Before you go still know, e go still dey unconscious. When Yul Edochie sleep, go just take Yul Edochie, even if he sit down. The next thing go just wake up. Okay now, I will talk. I will do this. I will do that. Your mother is not among. Your mother did not do that. Your mother, like, seriously? My people, make una come hear tori. They say where person never go, na be abroad. Ekiname show ewepu. Be contented with what you have. Be satisfied with your present condition, present situation, present life, and pray for God to change your story for good. Because those people that you are looking up to, you don't know the kind of life they are living. If not that God disgraced Yul Edochie and the so-called people that supported him, none of us are aware that Yul Edochie are living this, they are living this kind of life. None of us. Because we always see them, na actor, na our role model. Na me, I never see anybody as my role model. I am the best role model of myself. If there is anybody I want to make my role model, I will make my God and make, or in this world, I make my mother my role model. I'm not seeing anybody, no actor, no actress, nobody I'm seeing as my role model. So my people, I say make I come yarn una now. Say they don rush Yul Edochie go hospital again. God go bless una. Una do well for una love and support. God Almighty will grant you all our desire and will never make any of us to experience such thing in our life in Jesus' name. Amen. So my people, I beg make una no forget to help me share, like, subscribe, and follow me on my Facebook page. See you guys on my next video. Bye bye. Ciao, ciao.